Покупить эклер или хазам? Шинюлару острут мекучун. Не япмах керек. Бабас. Улары из слатмах керек, у лехазам? Суя хоймая. Суя батрып чыхармай керек. Сон не улар авле. Сон автада кересу вармая. Тохтан. Ши улесе копейчиклер надларны хойжам, суле, хазам? Менде сары баш. Сенгсы сары баш, сенгсы? Буран. Буран? Буран. А мен ему? Портик. Зель же портик ал. Портик. Татау духой. Яша. Енді сүші батыр. Шын сезуны батыра жаңыз өле? И біз видео үшкара жаңыз әріпті. Гүзел батыр, гүзел батыр. Батыр айы. Аха, біле. Гүзел сұланысы. Ай, юндыр оны, юндыр. Юндыр, гүзел юндыр. Юндай. Керек сұт, чоқ жолдан. Юнай өле? Да, юнай. Белке оны чоқ керек мен суда тұтма? Чоқ керек. Больше не баранджиким юной везде. Портик. Ты портик, а сон сары баш. Сон сары баш юнача? Сон мави баш. Назы, тебе надо буран, Синки. Надо буран, или, хазам? Эльмаза тогда уладяк на санда. Тогда дигль, тогда олмаса уладяк. Эльмазда, Олеси, эльмазын кины надо не уладяк? Сары баш. Портик дедлерді оны ады? Портакал баш. Портакал баш? Ханай, кетір назы вер, мен оны яқындан шығарайым сенкісіні. Элмазын кісі яқша енді сылап. Менің бұрыным пек ұзым. Тоқты. Бұ не бұ көпек, елсік бұ кім? Білмейм. Епсі ұчына да қойыңыз қоп қайын. Я насын бұ мальземе, насын бұ материал, недір бұ асан? Анда ұрлықлар, ұсы не бір-бірін қойыңыз, чоқ. Онда ішінде ұрлықлар бар, олар... Осыдек ве, сашки бұл. Олар су варанда, олар... Башлайжа қосмей, оле? Осыдек ве, қой қатиже. Портик юынду енді? Йоқ, аз әле, олар чоқ керек сүші тұрмай. Олар чоқ керек суда тұтма? Назы сығмай, шын назы әді қоп. Бұл, сабыр етіңіз, сабыр етіңіз. Хотя бы онда қа минимум тұтмай керек. Онда қа керек тұтмай. Бұл сары баш, оле? Екатерина, ты хабле бо ян я. Ёх, Эльмаз, менде сары баш. Менде дедлер. Эльмаз, сенгісі портик дедлер, да? Эльмаз. Бұл, бұл тери бар, тери. Ён, көзжіклер өлі айрылсын, дейе қысын. Ататам да, Эльмаз да, ёхтыр. Не ёхтыр, қысын? Құрышқылар. Құрыджықлар? Құйрықлар! Құйрыджық ұқыпты. Назы, сенгісі құйрықсыз. Белке о көпейчік дегіл башқа біші, біз оң көпек білейік. Әне бақ бұрын. Бұрын о! Көпекленің білмейм мен. Мен білем кем? Я да қасқыр, я да челке. Көстер оны мана қызым. Я да қасқыр, я да челке. Портигі көстер, мына портик, мына портик. Ана! Сөйлі қызым. Татамда еді қашқыр, еді тілке. Белке, тілке дегіл, белке қашқыр. Қашқыр. Герейхан әсе, шоколад ашай. Герейхан. Герейхан. Герейхан, лезетлі? Ах, менің жүрдік. Бұл не хулачықлар? Бұл хулачықлары. Мен дедім, насанда. Прическасы. Йоқ, прическасы өдегіл. Прическасы әбле. Енді әр әкі күнде оны су варамақ керек өз. Ана, шілек кебі ауылжақ. Ана! Не, сөйле? Бізде мазмен мұшық. Мұшыжық? Е. Аслан. Ханы вер оларын юзлерін бөйле чықырақ. Тоқты, тоқты, тоқты. Бақыны жуарда бар. Бірсіз зары баш, мұйыжықлар, мұйық дейлер олара. Е, мұйыжықлар. Мұйықлары бар, оле қызым? Сын олары бөйле әр әкі күнде бір су варажақлар олар. Ве оларын ұстынде мен анадығым. Бөлі ешілі көсейдек өле, қызым? Өле бі бана. Бұл әкедірілер. Шын назы әді. Мен де тұттан. Бұнда дұр. Сен қоп. Сен қоп қан бабан жа, чоқ часы қар. Е, мен тұттан. Яқшы. Тарелкалары елді. Екшісі, салқын су. Салқын су, сақту.
Тосын азыр көмемі. Тосын, тосын, олар китай. Ичінде тұрсын, емерлер олар. Бұрыны қопарман азыр. Бұрыны қопармасын. Қопарман бұрын жоғын, дұр бері олсын. Хатиде барын маза? Йо, сен қопқан балабан, бұнда дұрсын. Су, әр екі күнде бір сувара жақлы. Оле, асан? Тим, әк күнде бір сувара жақлы. Сон оларын ұстылынде ешілі көсіжек. Оле. Сон тұраш әпәжақ сон ұлар. Сен кесі жеміз олар, ешіліклер. Прическа әпәжақ әпсі. Алар құрыбыр. Чүнке оларын ішінде бар ұрлы жұқлар, оле? Бабалар құрыбыр бұн. Йоқ, олар бір ай өстіжек. Баққа жамыз. Бір әкі ай, әлмаз қой сұчек үзде. Хатиже, тоқта ке, тоқта мен көстерейін бала жықлара. Оларын үстінде мұны чекіліңіз қызым бұл. Мұны ұлы жықлар оларын үстінде. Мұны мұны бұл бар. Яқын пе, керек ме етмесін құр? Мен өздерім ұшу. Керек ме салқын сұда, батыр манзілі. Олар өзілері өлі, онда дененіз мені, Хатиже, Элмас, Назлы. Шыңқырыла Суйну еме жеклер. Бір онда қатурмақ керек өле, асан, бір беш дақа тұрдылар олар суйда. Беш дақыдан соң біз олары анда қойжамыз, тарелкаларын ішіне қойжамыз, ве олар башты жақлар осымейе өле. Сон біз әр күн келіп баққа жамыз, насын өсей олар. Кірпіжі кіп өсе жеклер олар. Қана олардың атларыны да бір кесілік. Бірсі сары баш, бірсі портик, назлың кене? Боран. Боран. Амені. Сенке портик, портик. Ах, не боран, буран. А, буран. Надо. Портик. Оле, сен олар тікаранчық енді оле? Тимі, тимі, кереха. Енді онда олар суда тұрдылар, оле? Назлы, енді қана алыңыз олары қояйық, тарелкаларын ішіне қояйық. Олар оле осы жеклер, оле, қызым? Сон бабан дедігі кебі? Әр екі күн... А, су емділер ағыр олдылар. Енді су чектілер олар ішіне. Еваш чықтан. Еваш, слад... Тоқта қызым. Устыны сладманыз ама, яшы? Қойныз әбілі тарелкалары, қана әбілі ере қойныз қызым. Тарелка... Мұна, аха, әбілі. Назы, аха. Не оқыдыр ағыр олды, Назы? Әлі? Қана... Дабырке, бұл бізде... Бұл сары баш. Назы, қой тарелка. Боран. Бұл? Боран. Боран. Қана портик, портик қана. Портик. Қана портик, үшіну ян-яна қойыныз. Портик. А бөлі ян-яна, ян-яна. Ян-яна, ян-яна. Портик. Тек чектін. О, бақыңыз, Назлы, Хатиже, Элмас. Тақтаныз. Қана бұл портикін юзну бізе чевір. Мұна бөлі. Балачықлар, бақыңыз, Назлы, Хатиже, Элмас. Қой. Енді біз әр екі күнде бір олар сувара жамыз, баққа жамыз, насын олар өсе елер. Балачықларының севгі ашыламақ ана тіліне құлақлары алышсын. Олар әвінде интернеттен әп ана тілінде видеоларыны бақсынлар. Құлақ алыша, ве балачықлар дан құлай лафетмеге башылайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керек мей? Бұл қырым татар тілінің бұтын шевелері ол біздің тіліміздің байлығы.